video sémlai thumbnail sém kala kinnoi pobo réngamé, émdakumsin ngachoko réngamém lusar supípé émna médung. Hello, Mising réngam silo kumríksudung Miri Mising channel lokapé Mising réngamém. Mising réngam silo aipé bottapangne ngasodné silo doyingko noluk majollopé ngo bombidung. Én ngasoddé, kénggín ngasoddé. Ngokkésin, nokkésin ayé, démpin ngasodko silo réngam ngok. Silo ngok video lo ngo pala. Bikek video dém share bilang ba mobilang émna pala ngo video punor ngok sén content ara sokké ngo mogela mélíkdung. Édé video dé sémpé ngoluk YouTuber ajonko silo 3 din 4 din dhori 1 hoptangko idubopé bíkké silo Lakhimpur Medical Hospital aralo silo bí kénggín sinam turnam majollo bí jujiladung. Édém bilak da bík channel lok aminém Mixer Denuran Tai émta bík channel lok aminém. Émpila bí aipé majoddo, odo majoddo bí silo kapidungna ngoluk ngasolla jujiladung, kabladung. Aru no ngoluk kolok silo bí sohai komadung. Édémpé réngam, no ngolu jodi Mising isapé, Mising kísapé ngolu protek jone jodi ngolu abora dolipé bím bidumsumílo, bík silok tukkudok kinam bemar dém silo ngolu appíngé kapílaiku bísin, ngoluk majollo dulaiku. Édémpé réngam silo ngo réngam aiyopé eksordanna kumdung sé bík binam account number so, séko jiman pare abora dolipé appíngé bím kadumsutoka, aru bím modumsutoka, modumsumílo no ngolu aipé mépoyé bík aikunam démsin ngolu kamona panamé. Karon ngolu so mopu amo so ngolu dung, tani kísapé, tani kísapé dunggela ngolu kangkanpé jodi bím kadum modumsulamapé, abora doliko jodi bisulamapé ngolu oko taniyén, ngolu tani mopu so ngolu oko míla turra dung, édémpé réngam appíngém ngo kangkanopé ludu dé, bím appíngé abora doliko bidumsutoka sé account number ara so sé video description ara dé, account number dung, odokké bík jitu content ara dé sin bík account number dung, odo appíngé abora dolipé appíngé bidumsumílo, appíngé jodi bím kadumsumílo bíkké sinam turnam aru dokké bí turra gísaiku, édémpé réngamém appíngém ngo eksordanna ngo Mising ao kísapé, appíngé jodi bím kadum modumsuyépé émna ménggela bík video content nam ngolu appíngé réngamé kalíkpolai. Video sémlai thumbnail sém kala kinnoi pobo réngamé, émdakumsin ngachoko réngamém lusar supípé émna médung. 3 din kiyébo, agom lulamala sé Lakhimpur Medical College sé sikitsa iladung. Réngam dopé ngo lusar supípé émna médung, ngom kangkiné dubopé ngona Mixer Denuram, ngo amin Denuram Tayung. Ajon YouTuber ko ngo réngam lopé lengkan bila dungai, lodu dém video ngom lengkan tíla dungai, supak lengkan langkuma pidung. Kai kíddíné ngokké bemar gan aipé bottapakpé idung ngok bemar sé. Mitup sokké aipé bottané bemar kidung aru lenggu sokké aru aki kinam aipé bottapakpé idung ngokké kinam sé aima pila gídung. Émkunamé réngam ngoluk Mising réngam dopé ngo takamém kumdanna ngo ludung. Ngokké sé aipakpé bottapakné bemar sém kadumsunam légapé appíng Mising réngam takamém ngo kumdanna request dung. Sé kéké binam account number solo nolu éddíko bilarang nolu ajjoko ngom bidumsutéka émna appíng goropé ngo kumdanna ludung. Ngo 3 din ko piyépé sé Lakhimpur Medical College sé sikitsa iladung, poisa pati pínggé kuma aru 3 din kopé ngom kaibong émdak. Aru 3 din dopé sokké aima mílo ngom oino dopé transfer iyé émdak. Émkunam poisa pati sin pínggéma pidubong. Émpila ngo Mising réngam dopé lupangko kadung. Nolu mai mésongo mapé, aíké bíro bírmangé gomna ngo ngasod sém kadumsumílo aiyépé émna médak. Odokké ngo Mixer Denuram bai. Odokké appíng kangkiné dupé. Odokké appíngé ngo ngasod sém Mising réngam éddík duji kadumsupé lagé émna médak aru video sém share líkbilangka. Ajon aron dopé bíro bírmang dopé okolai ba ngom aru kangkiné tanié lenni jiba. Odokké sé Lakhimpur sé ngom sé Mixer Denuram Tayungmé kangkin domílo Lakhimpur Medical College so ríksulaipé so dung, odokké ngom phone asi luposulai sé kéké duné account number solo nolu noluk bitéka ménapé poisa pati ngokké puram gamnungku, odokké ngo dekko Lugé mabong bojék agomém. Silo Mising réngam bík video content dém no katoibo, bí éddíko ngasolla kabla dun, éddíko bí ngasolla bí jujila dun, sinam turnam ararokké jujila dun. Émpil jodi appíng abar adíliko bidumsugela bík mépodém ngolu lalen gégula bímsin gígola yamporopé ngoluk ainé aimang video ko bí mogela biladopé, jodi bí aikumílo, ngo aikumílo, bí kangkanpé bilai kom nang okpalor pora ngo médung. Odokké Mising réngam appíngé bidumsugela, bík aikunam dém kalai, aru bík méponam dém kalai. Odokké appíng bidumsuyépé émna, ngok Miri Mising channel lokké appíng réngamém kumpalíkdung. Odokké Mising réngam sago ngok silok video content na appíng katoibo. Odokké Mising réngam turiyariyé, émgela ngok video dém sokkolok réngamém.